Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV mai Apia, ma ana tamua i lenei foi aso ae usi mai o le faafofoga. Mo le taimi muamua ua oo atu ai se Minisita o le Soifua Maloloina e asia le Koshen Trust muamua o le mapusaga o tagata e i ai manaoga faapitoa o le mafaufau. E pei ona mulimulitaia ai e le Afioga a Valasi Togamaga Tafito Selesele lana folafolaga se i oo ane e asi le nofoaga lea i se taimi ina ua oo atu le logo i manaoga o nā foi tagatanuu o Samoa a o tapena le tupe faasoasoa a le Malo 2022/2023. Le vaiaso na tea nei sa ma feiloai ma le Tamaitai Pule. Ia sa faaoo i ai le tala o le a fia asiasi mai ma vaai. Ia lea la ua amata ai lenei vaiaso, aemaise foi ae le i faataotoina le Tala o le Tupe. E moni lava o lea ua i ai nai vaegatupe ua tuuina i ai mo le latou taumafaiga, ia ae tele le galuega. I le asiasiga a le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina i le lotoa lea, na tali i le faaseeapa faataalaelae, ua na o nai laupapa 2 i le 4 ma pou faaee i ai apa i luga ae oo ifo i lalo le ogatotonu o le fale i le vaivai o laau faalalava ma le paleni le tu mai e le faasee atoa. O foliga vaaia na o le lotoa na molimauina e le Minisita ma saunoa ai i le laasaga e ao ona see atu i ai ni foliga vaaia o le aai o Koshen i muamua i le lumanai. Lea foi ua matau, silasila atu i le fale e faamaopoopo ai nai gasegase, ia, e momo lava le loto. A o le atoaga, o le vaavaai i nofoaga, aua talitonu a mautu nofoaga faapenei, ia e faaitiitia e o lo o feoai solo i le auala, ia aemaise foi ma faalavelave i le tele o nisi o, ae tasi lenei nofoaga e tatau ona fausia lelei. E tolu fale mautū o lo o i totonu o le lotoa e aofia ai fogafalelua e lua. Sa fau faapitoa i la aso faamaualuluga lava mai taimi na api ai tagata faigaluega a le Malo o Ausetalia. Ae mo le taimi nei, ua api ai tamaitai, ae o le isi fale o alii ma le isi fale o lo o faaaoga mo gaoga e ese mai le faasee apa i le pito i tua o le lotoa. Ua faamauina e ui o le loka o le faitotoa autu ma le maualuga o le pa, ae fia sola lava le ma'i i tua e mafai ona sola i tua. Ae ua manao ai nei le Minisita e tatau ona i ai ni mea faafiafia, aua o tagata ia e manaomia lava ona faafiafia ina ia fiafia ai e nonofo i se nofoaga puipui pei ona i ai. Ia aemaise foi ia faaopoopo i ma ni mea e taaalo ai latou, faafiafia ai latou. E le na o e malolosi e fiafia e taalo. Ia aemaise foi pe alu alu taualumaga o le taumafai e taaalo ae te i ua avatu e i se isi tagata e fili atu i le voli ma nisi taaloga, aemaise foi le tele o nisi taaloga o le au le atoatoa le malosi, ia aemaise foi tulaga e pei ona i ai. Taua tele le maua o le faamalositino e latou, aemaise le taimi avanoa ai. Molimauina foi e le Afioga i le Minisita o Ituaiga o tagata ua i ai aafiaga o le mafaufau e au lava ina sauaina sese e aiga talu e le o i ai se silafia faapitoa o au aiga e faafoefoe ai. Aua o nei lava gasegase leilua e tatau ona faafiafia, tatau ona faafiafia, aua o le tele o nofoaga i tua ae i ai nai tagata faapenei. Oi, a le fetaui ma le amo o le toeaina se i tulou, ia, o le ala, a. A o nofoaga nei e tatau ona aoao lelei ma counsel lelei latou. Faafetai foi i le aufaigaluega, faafetai ia Naomi aemaise foi le aufaigaluega ma le susuga i le fomai ia George ma latou pei ona faafoeina nei fuafuaga uma. Saunoa Valasi i le taua o le feiloaiga ma le Tamaitai Pule o le Koshen Trust i muamua, le Afioga a Naomi Eshraghi, a o tapena ai le Tala o le Tupe Faasoa a le Malo 2022/2023. I se tasi o tatou tala toe tuliloa ma le Faamasinoga, ua poloaia ai nei e le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, le Afioga a Lalato Rosella Papalii, le tuuina atu lea o le lipoti o aafiaga o le tama talavou lea na maliu i le 2 tausaga talu ai mai Safotu. O le vaiaso nei lea na tulai ai le susuga ia Poasa Leaupepe i le Faamasinoga Faaitumalo i ona moliaga faasolitulafono. O le amataga o le masina na talia ai e le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court le talosaga a le loia e toe faaitiitia ifo le moliaga mai le fasioti tagata paivalea i le faaoolima faasaga i le faafeagaiga. I le uma ane ai o suesuega faafomai o faapea ai o le atalii lea na maliu i aafiaga o le leukemia. Na uluai molia le faifeau i le fasioti tagata paivalea o le faaoolima tuga ma le faaoo manua. Peitai na ia ioeina le moliaga o le faaoolima ae faaui uma i tua isi moliaga o taua i luga. Ae ina ua oo atu le mataupu lenei i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i le Afioga a Papalii ma ia toe tolopo ai le valaauga i le aso 4 o Iulai 2022 mo lana faaiuga, ae ua poloaia ai le tuuina atu o le lipoti o aafiaga o le atalii ua maliu mo le iloiloga a le Faamasinoga. O le mataupu foi lea o lo o i luga o le kalena a le Faamasinoga Faaitumalo o ana suesuega faaletulafono. O le faaletonu lea na tupu i le masina o Fepuali o le 2020 mai Safotu, a o avea ai le o molia ma faafeagaiga i le nuu. I le lipoti a leoleo na faamauina ai le faaoolima o le susuga a Leaupepe i le atalii, ae i nai vaiaso mulimuli ane, maliu i le falemai. I nisi o tala, o tala toe tuliloa i le faatalanoaga faalauaitele o le toe iloiloina o le Tulafono Palota e pei ona totofi i ai le Komiti Faapitoa e faatinoa lea laasaga ma faasolo atu ai i afioaga o itumalo taitasi o le atunuu. O aga masani ai lava ia i le uma ane o se palota tele ma toe mataitu ai ni tulaga e tatau ona faaleleia mai le palota tele ua faatoa uma atu. Peitai, ua silia le tausaga talu ona uma le palota tele o le tatou atunuu ma ua faasolo mai ai nei faatalatalanoaga a le Komiti o lo o Taitaifono ai le Tofa Tuuu Ieti Taulealo. O le Komiti e aofia ai matai o e sa faaulu i ai Matagaluega a le Malo ma e fai tofi i Ekalesia. Peitai, o le aso Lua o le vaiaso nei lea na oo atu ai i le afioaga o Moataa. O le tele o e na gasolo ane i ai ma auai le faatalanoaga o tagata matutua. O le isi mataupu na mataina lona faatalanoaga o palota a tagata Samoa o aumau i atunuu e mamao. Ina ia silasila ma sailiili se lagona e mafai ai ona palota mai tagatanuu Samoa o aumau i atunuu i fafo, ae pe faapefea ona faagaoioi lena manatu. I se vaega o finagalo na faaalia sa i ai matai o Moataa e le i finagalo e palota mai tagata mai fafo. Ia, e i ai se tele o le mausa. Ia, ae le vaalofia foi tulaga o mea faapea. E i ai lava le talitonuga ou te le au au i le palota mai i tagata mai fafo. A fia palota ma avea ia ma tagata e faia sana filifiliga i se taitai o le atunuu, talaau mai Samoa nei. Talaau mai Samoa nei. Fai ai le palota. Ua feiloai o nai ona aiga, ua toe malaga ai lea o lou papa ma alaala ai. Ou te le auai au i lea mea o le omai o tagata ia i fafo i le palota i inei. Sa matou faigaluega foi matou i fafo, ia o matou e nonofo mau i Samoa ae na o i fafo o galuega faale-Malo. Matou te palota lava ona o le le aunoa mai. A o au ia, ou te le manao lava au ia. Se e le lelea le tautua a le tatou atunuu i fafo. E le lelea le latou fesoasoani mai, aua ou te iloa foi o le isi alagatupe ma Samoa lea e maua ai o foreign tele foi lea e maua mai. Ae outou lava e le i outou palota. Lea e sao ai le fautuaga lea a fia palota, afio mai ma susu mai nei e palota ai. Ia pe muamua i le 3 tausaga, pe afai e manao e alu i le palota. Sa i ai foi matai o le itumalo lava lea o Vaimauga na lagolagoina le palota mai o tagata i fafo ma faaaoga i ai ofisa konesula o Samoa i atunuu mamao. E lesitala ane i ai suafa ma siakia ai ia le agavaa o le tagata e palota mai ai ma le leai. E toatele ia tagata Samoa ua afio ma papaaao i Niu Sila, Ausetalia ma atunuu mamao. Ae i ai le talitonuga e mo'i e toatele tagata o lo o nonofo i atunuu mamao. Ae o ia tagata, e le o latou ni sitiseni uma o le Malo Samoa. E tatau lava ona ave faamuamua ia i latou o lo o umia le sitiseni o le Malo Samoa e mafai ona palota mai ai i atunuu mamao. Sa saunoa foi ia le Afioga ia Tafaiaono, e ono tausaga o afio papaaao i Aukilani, o le Trade Commissioner o le tatou Malo. E i ai le manatu, e mafai foi ona tatou avea ia nisi o le Ofisa o Faiga Palota e avea ma Electoral Officers i ofisa ia po o Komesina i atunuu mamao o le tatou Malo e faia le galuega lea o le resitala mai o tatou sitiseni o lo o nonofo ma papaaao i atunuu mamao. E mafai foi ona fai se tatou trial run, aua o lea ua tatala le tatou ofisa i Fiti. Fai se tatou trial run i tatou fanau ma alo sikolasipi lea i Fiti, e amata mai ai la lea tulaga, pe o se tulaga foi lea e mafai ona faatino i lona tulaga lautele i Niu Sila ma Ausetalia ma fafo atu foi. O le isi mataupu, o le soligatulafono ma faamasinoga. E lou fai mai tatou o taaloga palapala. Afai e mo'i, ia, aua le ita pe a faiaina. Afai ua faiaina, ia, malo le sitaki. A o le mea lea ou te tilotilo fai mai e toe apili le faaiuga, ia, o lou manatu ia, se manaia a ua uma loa le faaiuga muamua ua tafai ua alu atu, ia, aua loa le toe faia. Ia, a o le isi mea lea e fai mai, a faapea ia ua le toe avanoa e palota pe a faapea o lou ou manatu, mea lena e ala ai ona tatalo atu, faataga le faatosina. Ia o tatou malamalama uma lava i lea tulaga o tagata e soli le Tulafono, ia e le tatau lava ona ia toe taitaia se vaega po o se Malo po o le a lava se mea e tuu i ai se tofiga e na te taitaia, ia pe i lou lava manatu na avatu, e le tatau lava ona toe tuu i ai se avanoa i se taitaiga o se vaega. Ne toe auiliili ma faamanino le aano tonu o le soligatulafono uiga piopio ma amioga faaalatua o sui tauva ma tagata palota, ma pe talafeagai ai le faatoai o se tagi a se sui tauva pe a ausia le 50% o tagata na palota mo le sui, ma le toe iloilo po o talafeagai le faiga o i ai nei. A maea loa le faamasinoga i ni soligatulafono faiga palota, ua leai se avanoa e toe apili ai le faaiuga a le faamasinoga. O lo o faaauau ai ia faatalatalanoaga a le Komiti o Faiga Palota i lenei vaiaso. Ua agai atu le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e aveese leoleo o lo o faaaogaina fualaau faasaina, ma o lo o mataituina ai foi i le taimi nei le faamalosia ai lea ona fai o suega a leoleo. E pei ona faamaonia e le Sui Komesina le Susuga Papalii Monalisa Tiai Keti i le feiloaiga ma Tusitala i le uma ane ai o le osofaiga a leoleo i Lotopa ma maua ane ai aisa ma le silia i le $10,000 o tupe eseese. Na ia taua ai o lo o i ai nei le Matagaluega i tulaga tau amata o le faia o suesuega o fualaau faasaina a leoleo, ia amata ai le manaoga e aveese leoleo o lo o latou tagofia ma faaaoga fualaau faasa. I le masina o Mati e tolu leoleo na molia e le Pulega i tuuaiga e sootaga i fualaau faasa i le uma ane o suesuega a le PSU po o le Police Standard Unit ina ua aliae o latou igoa i tagata na tuuaia foi i isi osofaiga a leoleo i fualaau faasa i luma atu. O leoleo na sa faamalolo le tumau e aofia ai Nikisone Isaia, Larry Love Saua ma Sirovai Sooalo. Peitai i le masina i luma atu o Fepuali na tatou feiloai ai ma le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui, Susuga Faualo Harry Schuster ma ia taua ai le faia lea o se suesuega faaleloto i fale a le Matagaluega e aveesea ai leoleo le faamaoni i totonu o le Matagaluega e pei o le aafia i le faatauina o fualaau faasa. Saunoa foi le Minisita i lona faamalosiau atu lea i le Pulega o Leoleo e faia na suesuega faasaga ia i latou o masalomia. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.